Глава государства Алан Гаглоев провел еженедельное совещание с главами районов. Руководители администрации доложили президенту об итогах работы и рассказали о проблемах, которые необходимо решить до наступления холодов. Об основных трудностях жителей Цхинвальского района рассказал Инал Базаев. По его словам, главным в настоящее время является состояние дорог, освещение улиц и обеспечение питьевой водой. 15 советӕй, 8 сельсоветимӕ. 15 сельсоветӕй 8-имӕ, значит, 8 сельсоветы дӕр ис иу проблемӕ. Сӕ фӕндаг, сӕ дон, сӕ рухс, се стурбот. Цхинвалский район, мӕ цӕвӕгтӕ нӕ кӕнӕм, нӕ цӕхисӕн кӕнӕм. Значит, бӕнӕ Донхъолитӕй байдыдтам. Донхъолиты дӕр вообще проблематӕй фӕндаг, дон, рухс, мӕ се стурботӕ. Уырдыг Зармӕ, Зары то же самое. Цъунары фембӕлдыстӕм. Зармӕ фӕндаг проблема. Зары нӕ фӕлӕ Рустау. Зарӕй Рустам, ну, сельсоветы в целом. Уырдыг ӕрцыдыстӕм Цъунармӕ. Значит, Цъунары дӕр то же самое. Ходы фӕндаг уӕззау уавӕры, освещение тӕ дӕр афтӕ уӕззау уавӕры сты. Ис ӕвӕрд сты, фӕлӕ сӕ фылдӕр нӕ кусынц. Отчитались о проделанной работе и главы Ленингорского и Знаурского районов Иларион Гагиев и Алан Гобозов. Районты мидӕг фӕндӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты, частичный ремонт ӕрцыдысты Терегоны, Жагъины, Бухары комы фӕндаг кӕронмӕ сарӕзтам, 40 километр. Шиндарайы фӕндаг сарӕзтам. Мӕнӕ нӕ ме ноджы гыццыл хъӕутӕй, кӕцы хъӕутӕ хъуамӕ фервӕзӕм, Мастехизӕн, Балта, Цъӕрис, Ӕрском иудӕр хъуамӕ Шманаф Хъозы фӕрӕзтӕ. Уӕдӕ Ашиас. В основном дӕтты куыст у адӕмӕн важныйдӕр. Мурбеданы далӕ адагы мидӕг уыди, ӕвышы ныппырӕнӕн уыдис иу 30 метры, ӕвыги хостой нӕхъӕн районӕн йӕ 70 процентон. Абон уымӕ экскурсия дӕр фӕходын Сыгъзӕнтонджы сырӕзтис уыцы ран. Цӕрыстӕмӕ Эрма мӕнӕ Эредой дӕр и точно ахӕм родник. Ӕви дӕр райдыдыстӕм аразын. Цъиры дон фестӕм Захурӕ, скъоламӕ донетӕн дон бауагътам мидӕмӕ. Районы уынгтӕ фарастам, иуылдӕр ямочный куыстытӕ сарӕзтам, срастсӕ кодтам, зымӕгмӕ сӕ бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй асфальт нӕй, цӕмӕй лужат еттӕм абадӕм, адӕм спокойно шой куыстам скъолаты. По словам Алана Гобозова, во многих сельских администрациях жители недовольны действиями глав. Президент поручил при назначении на должность прежде всего учитывать мнение граждан. О кадровых проблемах в ряде учебных заведений, а также об уровне безработицы и совместителях рассказала глава Дзауского района Ванда Тибилова. Проблемӕтӕ ис скъолаты. Уже уыдонимӕ тох кӕнын мӕ бон нӕу. Сы интернаты скъола, сы ну, нӕ скъолатӕ сты дыууӕ адӕймагы. Директор мӕ завучы. И все. Хӕдзары бинонтӕ сты фондз. Мӕ кус исын частмӕ, мӕ исӕт кусын, семӕ тох кӕнын мӕ бон. Мӕм сымах гыццыл феххуыс кӕнын. Гӕнӕн ис скъолайы 40 сахатыл чызг 10 аз фӕкуса, 40 сахатыл. Ӕмӕ Чъребайӕ, уый тыххӕй нӕ журы, горӕтӕй сӕ английский ахуыргӕнӕг, ме ми 23 сахаты. Ӕмӕ ноджы библиотекӕйы уыди 2 азы размӕ, ӕрдӕгставкӕ уыди библиотекаршайы бынат. Мӕ систа, мӕ хӕсы 40 сахат, мӕгуыр чызг, уымӕн нӕ радта, фӕлӕ та 23 сахат кӕмӕн уыди, уымӕн ӕй радта. Мӕнӕ командировочныйты тыххӕй кусӕг нӕм кусы. Кусы, ха, сельсовет хистӕр у, мызд исы, мӕ йӕ хӕс у совещанимӕ ссӕуа администрациямӕ, мӕ та командировочныймӕ ссӕуа, мӕ та йын ӕхца фиды. Йӕ мызд нӕ исы. Йӕ мызд нӕ исы. Уӕдӕ цы мызд сӕмӕ фидӕм Командировочныйтыл дуне хца Фӕстӕмӕ пъӕюктӕ Чи фарста гӕнӕн? Нӕ, уый фаусы фарстам дӕтты. Мӕнӕ горӕтмӕ куы расӕн чаттар командировочный печаттыл рывӕрмӕ сӕ фӕрсы мызд нӕ исут уӕ куысты тыххӕй нӕ сӕут. Бухгалтер нӕ мимӕ хъемуртай сельсоветмӕ жалай сӕвы. Мӕ асӕвы, мӕ та командировочный хӕссы, дӕ куыст нӕ, дӕ куыстмӕ носӕс. Командировкой дӕр витыны дӕ куыстмӕ носӕс. Ахӕм, ахӕм нарушениетӕ алы ран дӕр. Президент дал поручение ответственно подойти к вопросу о совместителях, чтобы исключить случай, когда у кого-то доход с трех работ, а кто-то остается безработным. Ванда Тибилова также отметила, что силами районной администрации в настоящее время проводится работа по газификации нескольких населенных пунктов. В работе совещания также приняли участие председатель правительства Константин Джусоев, руководитель администрации президента Алан Джиоев, а также ряд глав ведомств. Оксана Джиоева, Алим Бетеев, ГТРК ИР. Информационный выпуск сегодня.